1418 күннээх түүн устата дойдуну аймаабыт улуу сэрии историята үйэ-саас тухары умнуллубат. Таатта улууһуттан фроҥҥа 1758 күөгэйэр күнүгэр сылдьар эдэр дьон ыҥырыллан Ийэ дойдуларын көмүскэлигэр туруммуттара. Олортон 827 киһи олоҕо быстан кыргыһыы толуонугар хаалбыта. Тыылга хаалбыт оҕо-дьахтар икки-үс үлэһит нуорматын толорор күүрээннээх үлэнэн кыайыы сырдык сарыалын аҕалсыбыта. Сахабыт сиригэр дойдуларын, төрөөбүт түөлбэлэрин историятын үөрэтээччилэр баар буоланнар, история түмүллэр, сурукка тиһиллэр, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиийэн үөрэтиллэр, үйэтитиллэр. Аҕа көлүөнэ дьон, уоттаах сэрии кыттыылаахтара, үлэ фронугар сылдьыбыт, тыылга кыайыыны уһансыбыт, оҕо саастара тутахсыйбыт сэрии сылларын оҕолоро ол дьулаан кэми ахтар кэпсээннэрин истэбит, суруйбуттарын ааҕабыт. Бу ахтыылар тустаах кэм кырдьыгын туоһулуур докумуоннарынан буолаллар. Кэм-кэрдии түргэнник элэстэнэн ааһар. Кинилэр кэриэс кэпсээннэрэ дьон уоһуттан түспэтин тухары тыыннаах буолуоҕа. Сырдык ааттарын үйэтитэн диэн Дьохсоҕон дьонун Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар бойобуой суолларын кэпсиир матырыйааллары нэһилиэк ытык киһитэ, сэрии бэтэрээнэ, кыраайы үөрэтээччи Михаил Архипович Петров үгүс сылларга сыралаһан муспута. Ол докумуоннартан фронтовиктар ахтыыларыттан, суруктарыттан таҥан, кини кыыһа Октябрина Михайловна Ильина уонна философскай наука кандидата Акулина Серафимовна Попова бу кинигэни оҥорбуттара. Бараһыылаптар кыайыыны уһансыбыттара кинигэҕэ Таатта оройуонун Бараһыылап колхуоһуттан Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллан, фашиһы утары кырыктаахтык кыргыспыт, тыылга үлэлээбит хорсун дьон туһунан кэпсэнэр. Кинигэни Саха Республикатын үтүөлээх ветеринарнай бырааһа, кыраайы үөрэтээччи Евсей Давыдович Будекин хомуйан оҥорбута. Таатта Игидэй уонна Дьиэрэҥнээх нэһилиэктэриттэн фроҥҥа 151 киһи ыҥырыллыбыта. Кинилэртэн 82 киһи сэрии толоонугар охтубута, сорохтор сураҕа суох сүппүттэрэ. 69 киһи дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Үлэ фронугар 33 киһи сылдьыбыта. Нэһилиэк баһылыга Николай Николаевич Сивцев салайыытынан чөмчөтүллүбүт Игидэйдэр уоттаах сэрии сылларыгар кинигэ Кыайыы 60 сылыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Дэбдиргэ холкуостара сэрии сылларыгар. Кинигэҕэ сэрии сылларыгар кыайыыны уһансыбыт Игидэй уонна Дьиэрэҥнээх нэһилиэктэрин холкуостарын үлэлэрин туһунан оройуон хаһыатыгар бэчээттэммит ыстатыйаларга, Тааттатааҕы муниципальнай архыыптан көстүбүт докумуоннарга олоҕуран кэпсэнэр. Кинигэни Эдуард Карлович Пекарскай аатынан Игидэй орто оскуолатын педагог-библиотекара Гзелла Софроновна Попова хомуйан оҥорбута. Уоттаах сэрии сылларыгар тыылга үлэлээбит Тыарыһа колхозтарын дьонун сырдык кэриэстэригэр анаммыт кинигэни педагогическай наука кандидата Екатерина Петровна Чохордуна хомуйан таһаарбыта. Кинигэ Таатта оройуонун Коммунист хаһыатыгар тахсыбыт материалларынан таҥыллан оҥоһуллубут. Бу кинигэ Тыараһа орто оскуолатын музейыгар 5 сыл устата ыытыллыбыт Аҕа дойду Улуу сэриитигэр аналлаах үөрэнээччилэр научнай-чинчийэр үлэлэрин, дакылааттарын түмэн Улуу Кыайыы 65 сылыгар анаан тахсыбыта. Кинигэни Тыараһа нэһилиэгин музейын салайааччыта, кыраайы үөрэтээччи Светлана Николаевна Собакина хомуйан оҥорбута. Тыараһа нэһилиэгэр холкуос ыарахан үлэтигэр үтүө суобастаахтык Кыайыы туһугар, дойдубут туһугар диэн сыраларын биэрэн үлэлээбит сэрии сылларын оҕолорун кэнчээри ыччат сүгүрүйэ, өйдүү-саныы сылдьарыгар анаан бу ахтыы кинигэни бэтэрээн учуутал Нина Ивановна Турнина уонна педагог-библиотекарь Валентина Ивановна Турнина бэлэмнээн бэчээккэ таһаарбыттара. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Тыараһа нэһилиэгиттэн 171 киһи ыҥырыллан сэриилэспитэ биллэр. Кинилэр олохторун бойобуой сырыыларын Тыараһа Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриигэ кинигэ сырдатар. Кинигэни Екатерина Петровна Чехардуна, Светлана Николаевна Собакина, Ульяна Васильевна Матвеева хомуйан оҥорбуттара. Баайаҕалар сэрии сылларыгар кинигэни кыраайы үөрэтээччилэр Татьяна Игнатьевна Андросова, Любовь Васильевна Андросова, Маргарита Романовна Егорова хомуйан оҥорбуттара. Улуу Кыайыы 65 сылын көрсө тахсыбыт кинигэҕэ сэриигэ кыттыбыт, үлэ фронугар сылдьыбыт, тыылга күүрээннээх үлэҕэ туруммут Баайаҕа нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, сэрии кэминээҕи колхозтар историялара, үйэтитии үлэтэ сырдатыллар. Сүгүрүйэбит, махтанабыт, кэриэстиибит. Уус Амма нэһилиэгин дьоно Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар. Кинигэ Улуу Кыайыы үбүлүөйүгэр 2010 сыллаахха тахсыбыта. Хомуйан оҥорооччулар философия наукатын кандидата Акулина Серафимовна Попова, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Мария Михайловна Бочонина. Биһиги сэрии сылларын оҕолоробут. Уус Амма нэһилиэгин 1935 сылтан саҕалаан 1945 сыллаах төрүөх оҕолорун сэрии сылларыгар уонна сэрии кэнниттэн олохторун кэпсиир кинигэни бэтэрээн учуутал Мария Петровна Прокопьева хомуйан, таҥан бэчээккэ бэлэмнээбитэ. Аллан эбэ кытылыттан, билиҥҥи Алдан нэһилиэгиттэн 130 эдэр киһи фроҥҥа ыҥырыллыбыта. Уус Тааттаҕа Саллаат булгунньаҕа диэн ааттанар ытык сир баар. Мантан Таатта уолаттара кый ыраах айаҥҥа аттаммыттара. Мин мантан сэриигэ барбытым. Кинигэ ааптардара, педагогическай үлэ бэтэрээннэрэ Егор Алексеевич Жирков уонна Антонина Николаевна Неустроева. Үйэлэргэ умнуллубатын. Ахтыы кинигэҕэ Дьүлэй нэһилиэгиттэн Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт, үлэ фронугар тыылга үлэлээбит дьон олохторо, үлэлэрэ ахтыллар. Кинигэни Елена Егоровна Аянитова, Татьяна Дмитриевна Васильева, Олег Дмитриевич Осипов хомуйан оҥорбуттар. Улуу Кыайыы 70 сылыгар тахсыбыт «Кыайыы кынаттаах, албан ааттыыннаах» диэн үс туомнаах кинигэни Таатта улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Светлана Ивановна Беркина хомуйан оҥорбута. Матырыйааллары улуус бары нэһилиэктэрин кыраайы үөрэтээччилэрэ уонна олохтоохторо бэлэмнээбиттэрэ. Кинигэ редактора Таатта улууһун баһылыгын солбуйааччыта Изабелла Александровна Сивцева. Кинигэ бастакы туомугар Таатта улууһуттан сэриигэ уонна үлэ фронугар ыҥырыллыбыт дьон түөлбэлэринэн хомуллубуттар. Иккис туомҥа тыылга кыайыыны уһансыбыт дьон тустарынан матырыйаал төрөөбүт түөлбэлэринэн хомуллубут. Үһүс туом сэрии сылларын оҕолоругар ананар. Ити курдук үтүө санаанан суруллубут, оҥоһуллубут, кэриэстэнэр, умнуллубат аналлаах. Сэрии бар алдьархайын тэҥҥэ үллэстибит, эйэлээх олоҕу тутууга булгуруйбат санааларынан холобур буолбут көмүс көлүөнэ сырдык мөссүөнэ хаһан да суураллыбатын.